O chini rangchak Tripura ha, rangchak bai suwi bo subaya hinmani o kokrok le soino. Nugwi mankha na mo twima rok bwswk se naithok, norok sawi da man mo bo twima? O twima wngkha chini siri sitini simino chwng kerang kothoma salai phaimani, chwng khwnalaio nana dabra rokni khugo Raima bai Saima hinwi. Obo chwng Raima bai Saima hinwi salaimani, obo o twimano. Hai phano tei bai bisa bwkhakni o dumburni laibumarokbo chwng kisa soton laiano. O dumbur ban phejakna swkang o thaio kwbangmano chini Riyang bosongrok tongmani. O dumbur ban thena hinwi awaijakmani poreo o jagani chini Riyang tongnai bosongrok borok huk chate chate phatar hasteo thang sogwikha. Hai phano bubagra chini o ha bubagrani chaitokmung bai tini phatar hasteo thangwi sogwinai Riyangrokno Tripura hasteo tei waisa kiphil manphikha.